sevdiğim bitki çayını demledim. Sağ ol. Sende bir haller var. Suratımın asık olduğunu bile fark etmedin. Ömer'le konuştum mu konuşmadım mı diye sıkıştırmadın da. Sana ellerimle çay yaptım. Ona bile şaşırmadın. Yok bir şeyim. Ya başım ağrıyor sabahtan beri. Geçmedi ondan. Yani seninle bir ilgisi yok. Peki bu baş ağrısı beni okula bıraktıktan sonra mı başladı? Ya ablacığım söyler misin? Kimin peşinden koştun gittin öyle okula? Ya sen beni sorgulamaya mı geldin? Öyle çay yapma bahaneleriyle falan. Bir şeyim yok diyorum. Başım ağrıyor. Niye üstüme geliyorsun? Seninle bir ilgisi yok. İyi tamam. Sormuyorum bir şey. Sorma. İstediğin zaman anlatırsın. Bu annemin yaptığı kutu. Sen neden bunu çıkardın Ya Seda ki? bırakır mısın onu? Nasıl yani? Abla Kerem Hoca bu.